Ek bahu. Ek bola. Ek denat spri. Agla achor erna lani. Ek trid. Ek ted lemnach. Ek emert lirod loive. Ek fermorgt. Ek menadorgt. Ek mapal. Ek tort korle. Ek elunt. Ek klaru. Ek chassev. Ek sokru. Imrian she cricket. Ek komora. Isko esho adi. Ek sperhamadorakt. Skrib she aglone.